Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү биэриигэ биһиги математиканы прикладной искусство хайдах туһаныахха сөбүн кэпсиэхпит, чуолаан иискэ. Билигин биһиги нейрогимнастика оҥоруохпут, маннык дьарыктар оҕо иистэнэригэр уонна бу мэйиитин сайыннарарыгар олус туһалаахтар. Көрөргүт курдук, биһиги маннык лиистэри бэлэмнээтибит, эһиги дьиэҕитигэр эмиэ А4 лииһигэр харандааһынан эбэтэр фломастерынан маннык линиялары оҥороҥҥут оҕоҕо сорудаҕы толкуйдуоххутун сөп. Холобура, бу билигин Ева бу стрелкалары батыһан илиитин хамнатар, хаҥас илиитинэн бу стрелканы, онтон иккис илиитинэн үөһэ аллара бу сорудаҕы толорор. Ол эбэтэр тэҥинэн икки илиитин үлэлэтэн кини мэйиитин икки полушариятын үлэлэтэн хаҥа нейроннар сибээстэри олохтоон мэйиитин сайыннарар. Бу мэйиибитигэр буоллаҕына бу центр киһи тылын кытары сибээстээх олус чугас сыталлар. Онон бу оҕо тыла сайдарыгар уонна уопсайынан илиитин-атаҕын координацияларыгар олус туһалаах дьарыктар буолаллар. Чэрэ Ева билигин бу хорудаҕы оҥорон көр. Хаҥас илиигинэн баны оҥороҕун, уҥа хаҥас, биирин булан үөһэ аллараа. Өйдөөтүн? Чэрэ саҕалыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Маладьыас. Аны илиибитин уларытабыт. Уҥа илиигинэн уҥа хаҥас, хаҥас илиигинэн үөһэ аллара. Чэпчэки? Маладьыас. Аны буоллаҕына билигин сорудахпытын уустугурдабыт. Биһиги бу сурааһыннарбытын арааһынайдаан вариацияламмыт оҕо илиитин траекториятын уларытан кини сорудаҕын уустугурдан иһэбит. Холобура, чэрэ талара ханныгы олорутабытый маны ду, маны ду. Чэрэ манна биһиги бу полукруг диэн фигураны уурабыт. Маны уларытабыт да чэрэ маны гынахха. Көһөрөн биэрэххэ. Хаҥас илиигинэн эрчийэрэ амбыстан дуга үөһэ аллара дуганнан өйдөөтүн дии чэрэ хаҕалаатыбыт биир икки үс түөрт биир икки үс түөрт маладьыас аны уларытабыт сорудахпытын дугаабыт хайысхатын биир тэҥ гынабыт онно хамнатабыт биир икки үс түөрт биир икки үс түөрт маладьыас аны билигин атын Траекторияны талабыт. Талар эбалартан бу буллаҕына аҕыс сыыппара курдук бесконечный знага бар. Маны буллаҕына оҕо бу стрелканы батыһан эмиэ илиитин хамнатар биир илиитин. Ол эбэтэр г буква курдук хорудах бар. Маны эмиэ кини талыан сөп. Ону таһынан бу төгүрүмтэ бар. Уонна английскай в курдук буква эмиэ бар. Ханныгын талаҕыный? Бу Ева В буква курдугу талла. Биирэ буоллаҕына үөһээ аллараа сурааһын. Чэрэ оҥордубут. Биир, икки, үс, түөрт. Олус үчүгэй. Биир, икки, үс, түөрт. Олох табыллар эбит, маладьыас. Аны биир илиигинэн уларытан биэрэххэ. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Маладьыас. Аны туран арый уустугу талабыт да. Бу холобура аҕыс сыыппара курдук оҥорон көрөххө. Манна ортотугар буоллаҕына флажоктаах. Бу флажок биһиэхэ саҕаланар точкатын көрдөрөр. Мантан оҕо бу стрелканы батыһан аҕыс сыыппара курдук сурааһыны оҥорон таһаарар. Маны кытары оҥороххо Бастаан уҥа илиигин эрчи. Биир стрелканнан барабыт сөп. Биир, икки, үс, түөрт, аха. Олох бүттүгэр бар. Биир, икки, үс, түөрт. Лииһи таарыйма. Сыһа бардын. Бу дьэкки бар маннык. Чэр өссө биирдэ хаҕалаах. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Маладьыас, табыллар эбит. Аны биир илиигин эмиэ уларытабыт. Бу Ева эрдэ нейрогимнастиканан дьарыктаммыт буолан, киниэхэ маннык хорудахтар судургу курдук буолаллар. Онтон аан бастакытын хаҕалыыр оҕолорго бастаан таһымын арыый намыһах оҥороххо сөп. Оччоҕуна кини күн аайы биэстии мүнүүтэ маннык дьарыктаннаҕына, кини мэйиитэ сайдан, хаҥа сибээстэр олохтононнор хорудаҕы түргэнник оҥорор буолуон сөп. Чэрэ хаҕалыыбыт өссө. Стрелканан барабыт, бу баар саҕаланыыта. Биир, икки, үс, түөрт бардыбыт. Биир, икки, үс, Уох, сыһа бардан көрөрө. Маннык. Бу курдук. Амбаста хаҥас илиигин эрчи. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, оох, сыһа бардын. Маннык и аллараа бу диэки аҕыс сыппара курдук сурааһын оҥороҥ. Сэрэ и биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Маладьыас. Ева сорудахтары толордо. Бу курдук сорудахтары эһиги дьиэҕитигэр эмиэ муннук судургу биискэ оҥороҥҥут, оҥоруоххутун сөп оҕолоргутун кытары. Хурааһыннары оҕо бэйэтэ эмиэ айыан сөп, арааһынай буква да курдук быһыылаах буолуон сөп, сулус, арааһынай линиялары таллаххытына кини эмиэ бэйэтэ онно кыттыһан дуоһуйуон эмиэ сөп. Иискэ эмиэ туһалаахтар, тоҕо диэтэргин кыргыттар илиилэринэн эрэ буолбакка машинканан иистэнэллэр, онно кинилэр педали баттыылаатахтарынан эбэтэр илиилэринэн бу ручкатын эрийэллэр. Онно була кинилэр строчканы көнөтүк ыыталларын толкуйдуохтаахтар, ону таһынан буотахтарынан үлэлииллэр уонна бу строчка төһө ыраах матырыйаал кытыытыттан ыраах сытарын көрөннөр, барытын харахтарынан көрөн, суоттаан-учуоттаан оҥорор буоланнар, маннык нейрогимнастика дьарыктара инникитин кыргыттарга иистэнэллэригэр олус диэн туһалаах буолуохтара. Билигин буолааны биһи А4 лииһин ыламмыт, икки геометрическай фигураны ойуулаан таһаарыахпыт. Ол кэнниттэн бу баар таҥаска оҕо уруһуйдаан баран кыптыйынан тутта үөрэнэрин эмиэ ситиһиэхпит. Билигин Евалыын дьарык оҥоробут. Сөбүлэһэҕин? А4-ны ылабыт, биири. Ону бу циркуль көмөтүнэн, мин киниэхэ көмөлөһүөм, бу окружность диэн өйдөбүлү оҕолор циркулю программанан кэлин тутталлар, ол гынан баран биһи Евалыын маннык төһө батарынан лиискэ төгүрүмтэни оҥорон таһаарыахпыт. Тэрэ, аһара кыра кынаайаххын, улахан соҕускун. Тэрэ, уох ини буолбатах, үөһэ өттүттэн тутабыт. Циркуль биир атаҕа хамнаабат уонна төгүрүмтэни оҥорон таһааран кырыйыахпыт. Молодец. Хатаммата да? Ханна барый ортото? Эйиэхэ көмөлөһүөм. Циркульбут атаҕын төптөрү миэстэтигэр олордобут уонна төгүрүмтэни оҥоробут. Төгүрүмтэ диэн нууччалыыта круг диэн буолар, эргимтэ окружность. Биһи тоҕо диэн төгүрүмтэ диирбитин билэххитин баҕарар буоллаххытына, биһи билигин бу хапталтан ол фигураны оҥорон таһаарыахпыт. Бу ортото эмиэ киирэ сылдьар төгүрүмтэҕэ. Ева бу төгүрүмтэн кырый, эйиэхэ маннык туох биэрэбин кыптый. Эрэн, кытытынан кырыйар. Ититтин оҥорон да. Оҕо кыра эрдэҕиттэн бу кумаахыны, таҥаһы кытары тутта үөрэннэҕинэ, уонна кини кэнникитин математика уруогар эмиэ судургутук үөрэнэр буолар. Онон оҕолоргутун кытары маннык фигуралары кырыйаҥҥыт эмиэ дьарыктаныҥ. Ева молодец. Молодец. Бу оҥорон бүтэрдибит. Төгүрүмтээн көрдөр да. Молодец, наһаа үчүгэйдик сатанна. Билигин булааны иккис фигурабытын кырыйабыт. Ол булааны квадрат диэн буолар. Манна угольнигы туһаныахха сөп, эбэтэр булааны биһи линейканан билигин кырыйан көрдөрүөхпүт. Квадрат кээмэйдэрэ бу өрүттэрэ барыта тэҥнэр, муннуктара тоҕуһун кыраадыстар. Тахтар Ева? Иккиэн оҥоруохха, эн кыра кылааска үөрэнэриҥ быһыытынан миэхэ көмөлөһөбүн. Точката турар манна. Бу геометрия үөрэҕиттэринэн биһиги икки точканнан көнөнү ыытыахпытын сөп. Билигин Ева көнө сурааһыҥҥын ойуулуугун. Эрэ ойуулар оннук тарт. Уонна уһатан биэр кыратык. Уһатан биэр. Еще. Хамнатыма линейкаҕын. Чэ. Аны буоллаҕына квадрат өрүттэрэ барыта тэҥ буолалларын иһин, манна эмиэ кээмэйбит 16 сантиметрга тэҥ буолар. Чэрэ кэрчиккэр турар онно нолга. Көнө сурааһын оҥорорго икки точка наада буолан, биһиги аллараа өттүгэр эмиэ 16-ны кээмэйдиэххэ. Чэрэ ойуула. Манна ойуула. Икки точкабытын ыллыбыт. Бу икки точканы сурааһынынан холбуубут. Сөп, молодец. Аны туран квадраккын кырыйан ыл. Сурааһыны батыс. Молодец. Кырыйабыт. Молодец. Ева бу геометрическай фигураларын кырыйда, маладьыас. Ол гынан баран, бу көрөргүт курдук кини сурааһыны кыттыыны үчүгэйдик батыспатах. Кини кыра кылааска үөрэнэр буолан, кыттыы тутта өссө үөрэниэн наада дии. Бу былааны квадрат, кини признактарын биһиги эмиэ бу үөрэтэ олороммут эттибит, өрүттэри тэҥнэр, муннуктара бу көнөлөр, кини кээмэйдии үөрэннэ, линейканы тутта эмиэ үөрэннэ. Бу биһиэхэ лекала диэн буолар. Иискэ биһиги лекаланы туһанаммыт, выкройканы туһанаммыт таҥаһы кырыйан таһаарабыт, хаптаҕай фигураттан сабардамнаах фигураны оҥоробут. Онтон бу кини төгүрүмтэни эмиэ кырыйда, көрөргө курдук эмиэ кытыылара күн туох плавно барбатахтар, кини булаан эмиэ сурааһын үчүгдүк батыспатах. Элбэхтэ эрчилиннэҕинэ Ева үчүгдүк кырыйа үөрэнэр. Оҕолоргун кытары бу тарбахтары мелкай моторикаларын сайыннара үөрэтиҥ, бу ииһи кытары эмиэ маннык дьарыктар оҥоруоххутун сөп. Аны туран булаҕына бу выкройкаларбытын биһиги таҥаска уураммыт кырыйыахтаахпыт. Еваҕа буллаҕына маннык уруһуйдуур миэл наада буолуоҕа. Бу иистэнньэннэр туттар миэллара буолар. Бу булана ол эбэтэр мыыла, мыыла эмиэ буолуон сөп дии, мэрэ. Билигин буллаҕына бу выкройкаларбытын таҥас үрдүгэр уурабыт уонна ойуулаан таһаарабыт. Таҥаска кырыйа эмиэ үөрэтэбит оҕону. Кытытынан бар, орон Ева выкройкатын туһанан маннык таҥаска сурааһыннары оҥордо. Төгүрүмтэбит эмиэ манна ойууланна. Аны Ева булааны кыттыы ылаҕын уонна кырыйан көрдөрөҕүн биһиэхэ эмиэ. Маннык дьарык оҕолорго олус туһалаах дьаһаныыбыт. Тоҕо диэтэргит кинилэр бу ткань текстуратын үөрэтэллэр, бу кумаахыга эрэ буолбакка, таҥаска кырыйдахтарын эмиэ олус диэн кинилэр тарбахтара эрчиллэр. Мелкай моторикалары бу кыптыйы тута үөрэтэр. Уонна бу геометрическай фигурабыт туох диэн ааттанар этэй? Төгүрүм? Төгүрүмтэ. Төгүрүмтэ эбэтэр нууччалыы круг диэн да? Көрдөр эрэ туох атаммытын? Бу көрөргө курдук Ева кыптыы үчүгэйдик туттубат эбит. Кини кытыыта эҥин араастаан быһыллыбыт. Ол гынан баран кини бу геометрическай фигура хайдах буоларын практическай үлэ түмүгүнэн өйдөөн хаалар. Онно кэнникитин бу үрдүк класска таҕыстаҕына, сэттис класска геометрия биһа киирэр, планиметрия. Ол онно кини бу өйдөбүлэ первичное представлениета сформированнай буолан, Кини бу геометрия үөрэҕин ылынарыгар олус судургу буолар. Холобура, оҕолор бу бээлэр эмиэ маннык куколаларын киэргэтэллэр, кинилэргэ таҥас тигэллэр. Бу Айталина эбисээнэтигэр туох оҥорбут нууччалыы традиционнай көстүүмү бу кини кокошниктаах уонна сараппааннаах. Маны оҥороругар кини билигин кэпсиэ ханнык геометрическай фигуралары туһаммытын Аан бастаан кинилэр хапталга маннык кумаахыга выкройка оҥороллор, онтон выкройканы таҥаска уураннар, кырыйаннар, машинканан тигэллэр дии. Холобура, бу сарафан ханнык фигуралартан турарын биһиэхэ билиһиннэрэҕин да? Прямоугольник, треугольник. Бу юбкатын аллараата прямоугольник, үрдүтэ булааны трапеция быһыылаах уонна бу көнө сурааһыннартан кини харпааны лямката дии. Онтон холобура бу куклаҕа онно таҥас тигэргэ эһиги мерканы миалаҕыт дии. Онно барытын суоттаан бараҥҥыт кумаахыга түһэрэн выкройка эмиэ оҥороҕут. Бу киһиэхэ курдук эмиэ кинилэр барытын кээмэйдииллэр. Холобура бу киһи макетын ылан көрөр буоллахпытына, бу эмиэ сабардамнаах геометрическая фигура курдук буолар. Кини бу обхват груди, обхват талии, обхват бедер, высота изделия диэни барытын кинилэр суоттууллар. Бу сиэҕэ төһө уһуннаах буоларын эмиэ билэллэр уонна моделируйдааннар таҥас оҥорон таһаараллар. Бу кокошник холобура треугольник курдук үс муннук курдук быһыылаах, кинилэр эмиэ ону моделируйдаан бу төбөҕө сөптөөх гына оҥороннор уонна сөптөөх оҕуруоннан киэргэтэннэр маннык таҥаһа ылбыттар нууччалыы көстүүм. Онтон бу төрөппүттэр оҕолоргутун кытары эһиги эмиэ маҕаһыынтан эрэ буолбакка маннык бэйэҕит эмиэ куколалары киэргэтэн оҕону математическай өттүттэн даҕаны уонна прикладной искусство өттүттэн эмиэ сайыннарыаххытын сөп дии саныыбыт. Иистэнэргэ биһи математиканы туһанабыт. Холобура, алтыс кылааска барар темабытын длина окружности диэн, ол эбэтэр эргинтэ уһунун ол формуланы туттаммыт биһиги юбка тигэрбитигэр олус табыгастаахтык ону күннэтэ иистэнэрбитигэр туттуохпутун сөп. Билигин ол формуланы эһиэхэ суруйан көрдөрүөм. Алтыс кылааска барбыт темабыт. Длина окружности S диэн букванан бэлиэтэнэр. Онтон булана формулаҕа биһиэхэ иккини төгүллүүбүт пи чыыһылаҕа уонна буоллаҕына баар радиуска. Бу пи чыыһылабыт биһиэнэ ылан көрдөхпүтүнэ үс сыалай 14 хуотайга тэҥнэһэр. Бу маны математиктар таһаарбыттар. Бу эргимтэ уһуна кини диаметрыгар сыһыанын көрдөрөр чыыһыла. Онон бу биһи биир чыыланы билэр буоламмыт ханнык баҕар эргимтэ уһунун суоттаан булуохпутун сөп уонна бу кини радиуһун кытары ситимнээммит бу маннык формуланы туһанан. биһиги күннэтэ олохпутугар эмиэ илдьэ сылдьабыт. Бу формула длина окружности, онтон таҥас иэнин биһиги суоттуурбутугар атын формуланы эмиэ туһанар табыгастаах, холобура площадь круга диэн. Бу манна буоллаҕына пи чыһыла эмиэ баар, уонна радиуспутун иккис истиэпинигэр таһаарабыт. Ол аата пи r квадрат. Маны буоллаҕына биһи таҥас төһө барарын суоттуурбутугар эмиэ туһаныахпытын сөп. Онтон иистэнэргэ бу длина окружности диэн кээмэйи иистэнньэҥнэр обхват талии диэн суоттууллар. Онтон кинилэр радиуһу булан ылаллар. Холобура биһиги бу ыс диэни обхват талии диэнинэн уларытабыт уонна бу кэлин турар чыһылаларбыт барыта миэстэлэригэр бааллар. Оччоҕуна биһиги бу радиуһу суоттаан таһаарыахпытын сөп. Биһиги талиябыт төһө буоларын билэбит. Онно бу обхват талии кээмэйин 2 умноженное на пи диэн кээмэйгэ түҥэттэхпитинэ бу юбкабыт ханнык радиус туһаныллан кырыллыахтааҕын булан ылабыт. Олус диэн туһалаах бу математика биһиэхэ манна көмөлөһөр. Биһиги бу модельбитигэр билигин юбка солнце быһан көрдөрүөхпүт. Ол онно биһиэхэ миллиметровай бу сантиметровай лента наада. Бу кини талиятын аамыстаан кээмэйдиибит. Талията диэн бу саамай синньигэс сирэ, биилэ. Буоллаҕына 9 сантиметрга тэҥнэбит. Айталина хоруйаҕын обхват талии 9, полуобхват 4,5 сантиметра. Онно буоллаҕына биһиги маннык таҥас кырадаһынын бэлэмнээбиппит, куколкаҕа аҕыйах таҥас барар буолан, бу маннык даҕаны сөп оҥорор. Биһи мантан киниэхэ юбка оҥорон таһаарыахпыт уонна юбкабыт уһунун эмиэ модельбытыгар ылыахха. Төһө гынабытый? Холобура талиятыттан бу төһө уһун буолуохтааҕын ылабыт. Холобура 8 сантиметрдаах юбка буолуон сөп. Длина изделия 8 сантиметров. Моделбытыттан биһиги кээмэйдэри ылан бүттүбүт, аны формуланан суоттаан таһаарабыт төһө радиустаах юбканы оҥорорбутун. Чара киирэххэ миллиметровай кумаахыбытын ылабыт уонна бастаан суоппутун лиискэ оҥоробут. 32 сотых и запиши формулу. ОТ это наш обхват талии. Полуобхват талии плюс прибавка по талии умноженная на коэффициент 0,32. Иистэнньэҥнэргэ буоллаҕына бу радиоһу буларга орун оруннаах бу коэффициеннар баалар. Холобура, солнце юбка диэн коэффициена 0,2 хуотай, онтон полусолнце киэн арый улахан буолар. Онтон биһиги булаана бу математическай формуланы туһанан эмиэ суоттаан көрдүбүт. Икки кэриҥ тэҥ буолан таҕыста. Онон булаана бу радиус киэнин бу обхват талии киэнин иистэнньэннэр формулаларын даҕаны уонна алтыс класска барар формулатын да туруордахпытына синэ биир буолар эбит. Аны булаана биһиги бу радиуспутун булан суоттаан ыллыбыт. Биир сыалай төрдөн үс хуотай сантиметр буолар. Тоҕо диэтэргит бу биһиги модельбит кып-кыракый. Онон булааны билигин таҥаска быһан көрдөрүөхпүт. Бу солнце юбканы хайдах моделлээн таһаарарбытын Айталина көмөлөһөҕүн? Биһиги кээмэйдэрбитин барытын биллибит. Юбкабыт уһуна 8 сантиметр, онтон бу талиябыт радиоһа биир сыалай төрдөн үс суотай сантиметр буолар эбит. Бу таҥаһы кытары үлэлиирбитигэр биһиэхэ булавкалар ирдэнэллэр. Ону маннык браслеты туһанар олус туһалаах. Байталинаҕа кэтэрдиэххэ. Онно һырыы аайы бу коробкаттан биһиги иннэлэри орообот курдук бу Һыттык курдук браслетка биһиги наадалаах булавкаларбытын анньан бэлэмнээн кэбиһиэххэй. Билигин Айталина бу баар кээмэйгин радиускун ойуулаан таһаар. Маны булавканан анньан биэрэҥин. Бу Айталина биһиэхэ радиустарбытын уруһуйдаата. Бу биир сыалай төрдөн үс хуотайдаах талиябыт радиуһа бу сылдьар кыракый куколка киэнэ буолан, онтон изделиебыт уна аҕыс этэ, ону припуск эбэн 9 сантиметрдаах радиуһу оҥорон таһаарда. Билигин бу сурааһыннарынан кини кырыйдаҕына солнце юбкатын оруна баар буолар. Онтон аллараа өттүн кини маннык тесьманнан киэргэтиэн баҕарар, ону тесьма уһунун эмиэ суоттаан булабыт. Бу радиус биир сыалай төрдөн үс, онно эбэбит тоҕуһу, уонна ол радиуспутун бу маарыҥҥы формулабытыгар эмиэ туруораммыт бу улахан эргимтэ уһунун булан ылабыт. Онно сөптөөх тесьманы кырыйан ылыахпытын сөп. Маҕаһыыҥҥа бараргытыгар эмиэ эрдэттэн ону суоттаан, учуоттаан тиийдэххитинэ, эһиги эмиэ экономия эмиэ буолуоххутун сөп семейный бюджеткытыгар. Бу юбкабыт сатанна, барыта сөрү-хөп буолла. Аны буллаҕына тесьмабытын эмиэ суоттаатыбыт. Бу маарыҥҥы формулабытыгар туруорбуппутугар 65 сыалай 5 дэһээтэй диэн уһун тахсан кэллэ. Бу алларааҥҥы эргимтэ уһуна эбит. Айталина билигин бу кээмэйи кырыйаҕын. 65 сыалай 5 дэһээтэй. Уонна юбкаҥ кытыытыгар эмиэ булавканан туттаран кэбиһэрди. Сантиметровай лентаны туһанабыт. Алтон 5,5. Бу Айталина тесьматын иилэн бүтэрдэ, булавкаларынан аста, аны туран кини машинканан тигэрэ хаалла. Бу юбкатын кини манан иилээн биэрэн сөп, ол эбэтэр үөһээ өттүтүн тиктэҕинэ киниэхэ платье эмиэ буолан сөп. Бу курдук оҕолорбутун эмиэ үөрдүн, кыргыттаргытын киэһэ маннык оонньооҥҥут куколкалары киэргэтин. Математиканы биһи күннээҥҥи олохпутугар куруутун туттабыт, бэйэбит да билбэппитинэн. Онтон бу оҕолор проектнай үлэ түмүгүнэн маннык бэйэлэрэ илиилэринэн оҥороннор, бэйэлэрэ дуоһуйаннар бу формуланы туһаннахтарына, ол формулалар математика төрүттэрэ кинилэр төбөлөрүн иһигэр өйдөбүл буолан чиҥник киирэр. Ону ханнык баҕар түгэҥҥэ ол өйдөбүллэр тахсан кэлэллэр. Уонна бу экзамеҥҥа даҕаны, оскуола программатын ылыналларыгар даҕаны бу килэр билиилэрэ чиҥ буолан килэргэ көмөлөөх буолар. Онон оҕолоргутун кытары дьарыктаныҥ, маннык прикладной искусство нөҥүө уонна бу инникитин кинилэр бэйэлэрин олохторугар, идэлэрин талалларыгар эмиэ туһалаах дии саныыбыт. Онон математиканы күннэтэ туттуҥ уонна оҕолоргутун кытары дьарыктаныҥ.